senang hati. Jadi lu datang kemari mau diterima dengan senang hati. Lah iya. Eh, lu dengerin. Eh, agak salah lu beli lemari, eh, tapi saya kagak ada kuncinya. Eh, ada apa maksud nih rombongan datang kemari? Gue pengen tahu urusannya, hajatnya ada apa? Lah, emang abang belum tahu maksud kedatangan Bang Idris datang kemari? Lah, gue belum tahu. Bang Idris udah dibilangin belum? Udah. Udah. Iya. Sama siapa? Sama satu Bang Idris. Sama babenya. Sama babenya artinya. Lah, sama gue belum. Lalu siapa mah? Lu gak kenal sama gue? Siapa? Lu gak tahu sama gue? Siapa? Lu rumah gede gini siapa yang bikin? Lu yang bikin. Ini gue tanya siapa yang punya? Lu. Bukan gue yang punya. Nih Bang, gua bilangin sama lu, ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Poriri yang ada di dalam, kayak mungkin Bang Idris sama Bebe jadi datang kemari. Lantaran siapa? Lantaran Poriri. Lantaran gue. Iya. Eh, bilangin juragan lu Poriri ada tiga di sini. Ya. Kang Gado-Gado satu, Kang Rujak satu, sama juragan gua. Yang mana? Yang mana Bang Idris? Juragan lu. Juragan lu. Apaan sih? Lu udah kata ada curang lu. Sama baik sama, aneh aja. Lu gua harus ribet. Babe Abdul Muthalib. Babe Abdul Muthalib itu lagi yang lagi jongkok di situ. Juragan, ini bener anak juragan Muhammadiyah. Saya sudah saya DPI. Eh DP. Eh, kagak selalu tanam hari-hari, eh, tapi saya kagak ada lampunya. Eh, kagak salah bagi itu datang kemari, tapi saya pori dia yang punya. Betul! Betul lagi lu. Baik. Kagak bener. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya, lu pulang. Kamu nih kamu udah habis nih. Eh, yang temen sama Bang Idris banyak. Kan dia punya Poriri. Wah. Jadi udah ada yang punya. Udah yang punya, lu balik dah. Terusin jangan nih, Bang Idris. Lu terusin kan. Lu mau udah enak lu udah kan. Baru lu udah pakai Bodohin, emes kumpul banget. Lu ketinggalan. Eh, kita cek kuburan ini, kuburan Islam Bang Idris yang ngaji. Biar kata Poriri udah ada yang punya, kalau Bang Idris kan sampai bisa lagi. Aduh, Bang Idris tetap udah Lah, kepala tahu gua. Ayo bang, kepengen dicapin kerang-kerang ngumpet di lubang batu. Eh, pasar rumah terang aja punya bang gue nomor satu. Mana? Nih, Oke Doni kok. Oke Doni kok suruh ojek. Ojai. Nah, ini pegang lo ya, Dik. Dik, ini gue pegang ini. Jago yang kuat di jurus. Trek, gas. Hah? Syaratnya ibi. Oh, luarnya ibi. Nah, jadi Ipul main pukul. Nah, kalau kata Bang Idris mah, apalagi kalau kata Bang Ipul, ikan bawal di pinggir kali. Abang jual berpasek nih. Bang Ipul yang makan bolong. Bang Ipul yang mana? Abang itu. Bang. Aduh, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpasek. Bang Idris yang kita beli. Eh, ini sudah anak kecil ini. Dari atas. Ini satu persatu. Eh, cil, cil. Nggak apa-apa, bego biar kelihatan dari atas tuh. Tangan gue pegel kunyuk. Abang harus jalan nih. Kalau abang mau tahu yang punya palang pintu ini dia, jurus pukulan nih. Nah, Ketawa-tawa. Nyerah aja lu. Eh, lu pulang nih, suruh juragan lu pulang. Pulang, pulang. Lu kagak takutnya mau Eh, lu nggak ngerti, kagak mau pulang. Lu kagak ngerti. Lu kagak takut sama pengantin gua. Emang apa pengantin lu? Lu lihat sampai biru. Bajunya. Weh, lu yang lawan dah. Lu ngapa emangnya? Ntar gua gilirannya belum. Lu aja dah lagi Kang Delman ngelawan gua. Bangke bangke bener lawan gua. Eh, mau ngapa nih hari? Izinin juragan gua masuk di pelaminan. Izinin juragan lu masuk ke pelaminan. Izinin. Eh, lu masuk kemari sama aja lu cari mati. Dari mati. Cari mati. Ah, gugup. Kepala kenapa sih, Ji? Lagi lagi. S pantun jadi, S pekelai jadi, nyanyi gue jadi. Bang, ding, ding, ding. Tahu aja kali. Tapi begitu bibir. Kenapa gua? Iya, disuruh juragan gua. Juragan lu? Iya. Bang, ding, ding, ding. Pak, ding, ding, ding. Kalau tetap itu lu miring. Tawa mulu lu. Eh bang, sebelah tembok, ini sebelah tembok, tembok satu punya dua. Eh gue lihat tampang lu udah goblok, sampai muka lu kayak tetangga dongkol. Ah. Emang apa lagi gua? Dik jangan Dik. Lagi Lu gimana gak ada lu ya? banget lu Dik. Udah tahu-tahu lu dah. Dik nih Dik. Udah apa nih? Udah. Pegel Dik, pegel Dik tangan gue Dik. Lu udah dateng. Dik genau Dik, pegel Dik. Ah, udah lu. Udah, udah, Bang Idris. Ini udah angkat sah, udah mat. Foto aja, bego. Kamu mulu. Mana peci biru gak pernah pengen lo. Udah, ya. Ah, Mehmet. Ini bang, di Ciko pasang kan. Ini udah turunan, Bung. Lu kan temen gua. Kenapa lu guyurin gua? Oh, dia yang guyurin. Siapa yang Eh Bang Idris! Jagoannya yang mana? Hah? Garam! Yang mana garam? Yang mana? Itu depan lu. Ini! Berani banget kuntak-kuntak Bang Idris. Ya berani gua! Lu kagak takut sama Bang Ipul. Ya, jangan ditanya, jangan kan Bang Ipul. Siapa lagi mau lawan? Ah, Kuin suruh lu kemari, Lu mau ngapain ajakin berantem? pinjam duit. Eh, kepes. Eh, bantet! Iya. Masya Allah, bantet! Gua nampar kan pelan banget, Tet. Apa kenceng banget sih, Tet? Lu pelan tangan lu kayak Bang Lepri. Barangan banget tuh. Tadi lu kata apaan? Bantet! Bantet. Iya. Kalau udah waktunya johor baik-baik kesambet. Kalau udah waktunya isya berburu abang ke musola. Maksud lu? Biar kata badan gua bantet tapi mantan gua Laudia Cynthia Bella. Apaan? Laudia Cynthia Bella. Lah tuh Cynthia Bila. Apa jadi Cynthia Bella sih? Kaget kalian Mbak Siti lu. Penari ronggeng. Apaan banget? Eh bang, kita abang beli sekutang daun kelor di atas panci. Ya. Abang jangan sok ganteng, muka abang kayak kolor banci. Hahaha. Kayak kolor banci. Iya. Bang, emang bener daun kelor kayak di atas panci. Jangan lupa abang rebus pakai batang kayu. Iya. Biar kata muka gua kayak kolor banci. Tadi pagi Ayu gua bilang I love you. Ini pakai rayu yang mana, Tat? Tahu kan kelihatan pakai kayunya? Kayak ada ring hitam. Mana? Itu mah Pri. Tega banget. Cocokan sama lu itu. Lu yang cocok. Iya. Lu tua. Eh! Ah, selalu. Ah. Dari tadi gua kagak nampar, Tat. Kagak nampar. Kagak nampar, lu ngapa nampar? Emang tadi lu ngapain? Mukul paha lu. Kagak jelas banget. Kata abangnya tampar lagi. Abangnya siapa? Tampar, tampar. Lu parah banget, ya, Tat. Betul abang lu. Kata Bang Idris tampar lagi. Tampar aja. Tamparan mulu. Juragan juga tampar lagi tadi. Apa menampar-tamparan sih? Eh! Ah, apa sih? Paling enak makan lepet, minum kopi bareng si Temon. Iya. Ini jawara perutnya pada melipet, ini jawara babanya Pokemon. Antena kagak bayi Pokemon juga. Lu sama berdua. Mana pengantin kagak mau ngasih duit gocap, kagak dikasih-kasih. Tamparan udah banyak, kasih-kasih. Mana? Masya Allah, Bang Somad lagi tuh. Ayo. Eh Bang Jakarta Kota Saidina, Rawa Belong, kampungnya Jawara. Ya. Lu kalau ngomong Yus Kambang Indah, kenalin gua Arman Maulana. Arpan. Arpan lu begitu banget. Kenapa? Titik usgot. Kagak tahu di kampung baru yang paling ganteng siapa? Lu emangnya siapa? Lu Bang Arpan. Gua nontonin lu ini. Kemarin waktu nikahnya Bang Idris, Apa? Bang Arpan Dideketin sama perempuan. Doel mau WA gua. Perempuan yang cakep. Nenek-nenek. Sakti dia. Udah jangan bercanda lagi dah. Ayo. Halo, Komunia, ini punya keluarga kuping kagak sih? Ah, dongean. Ayo, ayo. Dulu. Cepetan. Kalau anak kecil pada nonton. Tahu aja anak kecil dia doang paling tua. Suruh main tuh ikut sopan. Apa nyata yang sopan? Aku mukul nendang. Aku mukul. Lu nendang. Siapa yang nendang dari tadi? Lu kok girang Siapa yang girang? Gua marah bantet. Marah. Kok marah? Kok mukul lu nendang. Siapa yang mukul? Lu nendang. Siapa yang nendang? Lu. Kagak. Coba lu pukul. Tuh. Tabok lagi. Tabok. Dulu dari tadi. Aduh. Gua nggak tahan orangnya. Ikut tambah, ikut tambah. Ini yang bego mau aja suruh. Oh. Ya. Bang, kalau ngelawan yang gede begini, kami bisa pakai tangan kosong. Kenapa? Mesti pakai golok sama takbir. Ah, kagak hewan korban. Aja mati, Jay. Lu, Aja mati, gua bantai. Ayo. Awal lagi. Ngapain gua? Bayar 35 gua dikeroyok. Pakai golok tapi. Ayo. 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 Bego. Apa nih? Kamu nggak bakalan. Lu bacot doang teriak-teriakan. Kamu nggak bakalan bisa ini ya. Juga gua sampai keringan. Udah deh ya. Lu ngapain? Bayar 70, gua 35, kagak mau main lu. Sini, bayar lu bayar gede banget jatuh. Lu bego banget. Eh sini lu. Nyari tinggal gua nyari. Lu pulang dah. Lu mau nyari pelaminan nyari. Ayo kami bang ini pelaminan ini gua tebang nyari. Apa lu betul? Beneran tuh anak kecil, Pit, Pit. Anak kecil, Pit, anak kecil, anak kecil. Ini beneran. Ayo bilangin juragan lu jangan seneng dulu, jangan buru-buru. Ya kalau jatuh masuk itu nomor satu paling bagus. Aduh. Bang, utang puasa kenapa? Mobil bang, bang, komen. Udah aku bakar kau kayak begini. Di sini ya. Jalan-jalan ke kampung rawa, enak kan rominya dikata maling. Eh baju lu lagi lawan seminggu pakai rominya mana ini? Gede. Daster. Iya, bang paling enak goreng ping taruh di atas piring. Ngomong ke depan gue jangan selamat kan kalau batang lama tuh kerja kayak batang kuning. Nyari mungkin aja bang. Oke nyari. Ntar aja di luar. Hey! Handphone lu, Pak, bego. Ya. Aku cari. Eh, lu kapan gua sini biji? Bener banget. Joy. Apa sih gua? Belakang. Mana? Belum nggak muat orang. Belakang. Iya ke belakang. Berubah buat delima dikerok-kerokin ada delman gagah brode. Syarat pertama udah Bang Apin tentunya masih ada syarat yang kedua. Bang potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajamin. Yang namanya orang kampung baru bisa ngaji juragan saya pengen dengerin. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Coba. Oh, saking malunya. Gimana, Bang?